Ca cun Israel te hna kha an hun atu cu van Kawlram hna cu a um lo an hei ti huar ko e lungthiang tein. Kai men cu ka zum nai sai lo. Hlathlainak si an ngeih lo ca khan a si kha fiang ko. E vawlei ah thong 80 le thong thum an zaw e thong hnih le zakua an thi cang e nihin zing ah khan CCN nih khan thong li an thi cang te. E Taluk ram a tam bik an thi ramdang he ram 50 ah zawtnak um ve cang e vawlei cung pumpuluk ramleng ah hin cun thong li le zali hrawng kha an zaw. China ram leng ah a thimi hi minung 70 an si cang e. US ram chungah hin zawtnak rungrul a ngeimi cu minung 60 an hmuh cang hna i a thimi pakhat a um ve cang Washington ah thi ni zan. Khuaruahhar a simi cu mah mi pa hi khoika khual hmanh a tlawng bak lo ti si ko e. Cucaah cun khual tlawn lo zongah coka zong thih khawh ṭhiamṭhiam si ko ti zong kha lang ve ṭhiamṭhiam. US ah mizaw 60 an um, Washington pakhat a thi i hi Wuhan zawtnak hohmanh an control kho lo. Atu Wuhan bak i rianṭuanmi American pawl kha vanlawng pahnih in an lak hna i California vanlawng an ratpi hna. An i tlum lo caah San Antonio an ṭhial hna atu he San Antonio han mizaw 11 an um cang. Mah dirhmun cu si. Kan senior nih ti bantukin tu he kanmah Texas company pakhat nih kakui sin ser kan awng min ko lai ti an ruah saram ah kan test cang an ti. Cun Israel nih cun Israel nih cun si cu kan ngeih ko cang i vawlei cung nih tu nih khan si a chuakmi paoh hi direct kan chunh colh ngah lo vawlei cung safety nih khan zoh ta hmasat a hauh caah khan tukum chung ah cun kan tlamtlinh ko lai ti an ruah. Coronavirus cu titsa chungin chunglei a lut kho lo ti kan hmur le kan ka lawng in hin kan pum chung a lut khomi si caah nan dam set lo cun nan hmur le nan hnar kha tawng hlah un ti. Nih kha minung taksa immune system ah khan a vong luh hnu tu ah khan minung thisa a lepat khi aa mermi khan aa cawh i rungrul tampi a vong kar in nan cuap kha cawl lo lakah van tuah an ti. Cucaah cun nan hnap a tawh pah si ahcun coronavirus si lo tinak si an ti. Cumpi he aa lo ngai nan nan hnap tawh cun nan tha nuam ko. Nan hnap tawh lo sual cun tawhter chih u. Mah cucu coronavirus um tu dan si. Mah pahnih cu vawlei cungah hin issue ngan taktak si. Vawleipi zong he Kawl holh cun a chingchauh ngaimi thinphang dihlak in a tuahtu a si. I mah tikah cun vawlei tuanbia hin tah mah bantuk zawtnak hi tlung bal maw timi kha question si kaw. Atu hnu bik ah minung tam tuk a thattu, minung a tam bik a thatmi cu AIDS zawtnak si. 1976 in Congo ram ah chuak i nihin ni tiang ah hin million 36 a thah cang hna. Coronavirus nih zeizat thah te hna lai cu kan thei lo na tu cu thong li hrawng lawng a thah rih hna caah hin AIDS zawtnak tluk cu si rih lo tinak si. Cun an min cu kan chim hna lo kan thiam lo cio caah khan an min pipi khi zoh ko hna a cunglei ka ṭial mi khan min lawng te si ko min din te au nan duh si le fufu te zong he au ko 1968 ah khan mah zawtnak khi Hong Kong an rak chuak i million pakhat an rak thi bal Hong Kong Hong Kong khuachung bak ah hin minung ting nga an thih caah hin an population an lu uzi e 115 an rak thi dih mah zawtnak ruangah khan zoh la zawtnak aa thoknak tete khi Asia lawng ten si cuzan ti kholh kan fel lo ca zong dara si pah ka ti khi hei khi min hrimhrim ah khin Asian tlangrai te an sak e 1968 ah sorry 1956 in 1958 kar kum hnih chung China ṭhiamṭhiam rak thokmi si kaw mah nih khin minung hi million pahnih bak rak thah hna i mah tikah US ah hin an ralring manh lo i minung 68,900 rak thah bal hna US minung pawl he e ṭihnung ngai 1918 khi hnulei a vong ka van khir thluahmah mi si mah khin China ṭhiamṭhiam ah zawtnak rak chuak kaw khuaruahhar in million 50 an rak thi. Mah cucu duhṭe ah ka ba si Second World War nakin tam deuh mah zawtnak nih khan rak thah bal hna. Mah dih cun 1910, 1911 ah khin mah zawtnak hi a chuak ṭhan. India in chuak i kanmah Kawlram ṭhiamṭhiam si. Kawlram le India le Taluk rumro in chuah tikah hin huat zong a tlai ngai. Atu lio Taluk lawh hrim cu ka huat kho tuk. Mah caan vanlawng ka ci zong ka mit ka keu lengmang lo lo ding tein. Mah zawtnak zong hi India in a chuakmi si kaw minung ting riat leng an rak thi ve. Mah dih in cun khikhi a chuak ṭhan ah a rak chuak hmasami si thongkhat zakriat sawm le kum hnih in 60 tiang kum riat chung a rawk chuak India ṭhiamṭhiam a chuak i mah zawtnak nih khin million pakhat a rak thah hna. 1 million timi cu a tam tukmi si. Laimi dihlak hi million cheu lawng kan si. Mah cucun thongkhat zathum 40 le kum ruk in 50 le kum thum tiang ah khin vawlei cung zawtnak vialte lak mi tam bik a thatmi a min zong ah mi an thih tuk ruang the Black Death te min an rak sakmi zawtnak rak tlung e. Hihi khoika in aa thawh an thei lo nain ruah lo pi a karh ko e. Vawlei cung ah hin million 200 nawn an rak thi bal. I Europe ram, Africa ram le Asia ram ah hin 1934 hrawng in khin 50 le kum 20, 50 le kum thum tiang hrawng kha rak chuakmi si hi. Vawlei cung zawtnak nih minung a thahmi vialte lakah mah lio caan he rak tam bik khan a cang i million 200 te hna cu US million 300 lawng an si. US thi usilo million 100 lawng kan tang lai. Mah dih in cun Justinian timi tlangrai rak tlung ṭhan. Justinian ah khin tlangrai rak tlung i khi cu Bawi Jesuh a van chuah hnu kum 540 hrawng a si. Mah lio ah hin million 25 an rak thi bal ve. Europe minung vialte tu Uyopa kan timi Europe minung vialte i hnarkhuai bak he an rak thi dih. Cun Mediterranean an ti tu Israel thlang i ummi rili kam hrawnghrang a ummi vialte i cheuli cheukhat an rak thi dih. I nikhat ah minung thong nga an rak thi. Nikhat ah minung thong nga an thih tikah hin Constantinople timi khua i hnarkhuai kan ti lai ma, zakhat ah 40 cu an rak thi dih. Ma cun Jesuh a van chuah hnu 165 kum zongah khin Asia Minor ṭhiamṭhiam in zawtnak rak chuak kaw million 5 lawng, million 5 bak te an rak thi i kanmah Laimi chan ṭha ngaimi cu mah lio ah khan mihrem a hmangmi Rom ralkap zong khan rak thi dih dengmang i ral khan rak sung thai. Tu zong hi ka ruah tawnmi cu a zia chiami ralkap paoh hi thi dih hna seh ti khai duh nain keimah nawl cu si lem lo. Mah lio hi tuanbia chungah ummi cu Rom ralkap pawl kha mah zawtnak nih khin an pennak tiang tla lakah khin a rak thihter ve hna. Cu ka ruahmi cu tu zawtnak chuah te hna zong ah hin kan hngalh lomi hoi hna khi Bawipa nih tuah sual hnga ma zong khai ruah kan hna ngam ngai ko. Kan van kal lai i na ral nih an kulh tikah timi kha kan van peh hna lai. Kanmah bu theih khawh an von chim ning law mithi tete kan nei lengmang e. An kan thih tak dan aa dang cio. Hmasa bik cu chinchin pa kan nei e, cancer, thin cancer an kan thih piak. Tlawmpal ah ka upa nih a kan thih tak e, motor accident in thi. Tlawmpal ah Julia pu nih a kan thih tak i upat thih in a thi. Nizan ti ni ah motor pah in kan unaupa nih a kan thih tak. Mah cucun luanciami 2010 hrawng khan ngakchia te nih rak kan thih i a nu he an ihnak ah a thi. Dallas ah saktapa nih a kan thih tak i ṭhutdan cung i zaunak ah a thi i an thi dih ko. Nang zeiti pungsan thih dik na hei duh bik cu ka thei lo mu. Mah ca cun zumtu kan si tikah hin kanmah nih kan uk khawh lomi thinphannak ral nih a kan kulh tikah hin Bawi Thawng pa nih a ti bantuk khan Bible nih zeitin in dah um u kan ti timi kha zoh ṭha ngai si tiah ka ruah. Cucu kan van zoh hna lai. Sau tuk ding sila tawi tein kan um te lai mu. Na nunnak thlichia chungah a um rua tiah na ruah tikah zeidah na tuah lai? Mark 4:39 40 kan hmuhmi cu Jesuh le zultu pawl kha rili cungah thli nih a hranh hna. Thli nih a hranh hna tikah khan an thinphang tuk i Jesuh nih cun zeicahdah cuticun cutin zeicahdah cuti hringhran in nan thin a phan? Cuti lawmmam cun zeitindah nan thin a phan? Zei ruangah dah zumhnak nan nei lo tiah ti hna a ti. Sihmanhsehlaw annih cu an thinphan tuk hringhran i an thin a phang tuk hringhran i pakhat le pakhat cu hi pa hi zei ko dah si hnga thlitu le tilet hmanh nih dai dah ngai a bia an ngaih ko tiah an ti. Zultu hna hi Jesuh he an rak um ko nain Jesuh zoh loin thlichia an rak zoh. Thlichia an zoh tikah an thin a phang tuk. An thinphan tuk tikah a tawinak in cun Jesuh um an hngalh ko nain Jesuh thlichia daihter khotu pa Jesuh tu zoh lo khan a thlichia pi tu kha an zoh tikah thinphannak nih an hna. Cu tikah Jesuh kha an van sawm tikah cun Jesuh cu a hramthok ke zoh law a tho i thlitu cu hrang ti hlah tiah nawl a pek i tilet cu dai tuah tiah a ti. Thli cu a dai zuahmah i rili cu dai zirziar tein a um ko ee. Hi thlichia tilet aa thawh lio ah hin a thawh lio ah hin Jesuh cu aa hngilh. Aa hngilh tik an hlau lo an thin tu phang. Hi Bawipa cawnpiaknak si. Jesuh bia ummi cu thinphan he zumhnak ngeih lo a si. Zeidah kan zumh lomi cu a si ti kha question si. Bawipa kut chungah zeizong vialte a um ko ti kan zumh lo caah a si. Bawipa kut chungah zeizong vialte a um ko ti kan zumh ahcun thinphan dingmi fak tuk i zoh i thinphang lengmang in umnak in zeizong vialte a control khotu pa Bawipa zoh tu kha Bible nih kan duh deuhmi a si. Pawngkam zoh in thinphannak nih tilet a daihter lo. Tilet daihter khotu pa Jesuh Khrih hngatchannak tu nih kha a daihter deuh. Cucaah cun nihin kan tonmi coronavirus ruang a va si pek chungkhar khuasak tintuknak kong damlonak kong a si zongah zei ruang hmanh si ai kon na pawngkam ah hin thlitu hrang ko rua tiah ka control khawh lomi thil ka tong ko cang tiah na ruah a si si ahcun nangmah do in do hlah nangmah ah teinak um lo teinak Bawipa ta a si. Bawipa zoh hau. Bawipa zoh hau. Kan thinphannak nih hin kan ṭihmi thil hi a lohter kho lo cu. Khampiak khotu le thinphannak chung a kan damter khotu pa Pathian a si. Cu pa zohtu cu a rak biapi tuk. Zeitindah cu Pathian nih cun a kan ti kan ti cun Isaiah 41 pahra ah nan thinphang hlah u. Nan sinah dawkaw ka um ko cu. Keimah cu na Pathian ka si, zeihmanh ṭih hlah. Kaan ṭhawnter lai i kaan bawmh lai, kaan huhphenh lai, kaan khamh lai te. Bible nih ṭih hlah kan ti tik hin mei khi ṭih hlah, an kangh zong a poi lo ti sawh men khi si lo. Na thinphang hlah kan ti tikah hin thinphan lo ding i thapek menmen, forhfial sawhsawh men khi a si lo. Cucaah anih cu khi phang hlah a ti ahcun kan phanmi vialte teipiak khotu Pathian si caah phang hlah kan tinak si. Cucaah cun na sinah ka um a ti. Zeicah na phanmi thil vialte khi a control tu pa keimah dawkaw na sinah ka um cu cucaah na thin phang hlah ti. US ram chung kan um tikah zoh law ti le rawl kong kan thin phang lo cu. Ramdang nih ral an rak kan doh lai ti zong kan thin a phang lo. Zawtfah kong zong ah Kawlram umnak nang cun kan hna ngam deuh. Why? US ralkap cu an ṭhawng tuk ah vawlei ah teitu an nei lo ti pei kan zumh cu. US ram cu rum tuk in cu rawl rawl lo na cun kan thi bal lai lo ti kan hna ngam cu. US cozah cu anai huhan bantuk in khan ruah lo pi ah atu kan senior nih chimmi kha man cu zawtnak hi chuak taktak seh law warehouse i an khar dih lai i mall vialte aa hrenh dih lai thaizing ah thil cu awk mam lai lo cu cozah menmen cu si ko cu cozah chungah kan um hmanh ah kan hna ngam tuk cu si ko lo maw sihmanhsehlaw a kan khamh kho maw US cozah nih khamh kho lo Houston na thlichia rak hrang i mirang hi kanmah Laimi na an ralchia deuh Kei cu kaa hngilh saling ah khan rak zam dih cang. Ka unu nih kan zam ve ko lo Dallas ah ti ai motor cit le lam har um ko si ka ti. Kan um ko kan kan inn kha thingkung ne tluk chap. Mah zong cu kaa hngilh ṭhiamṭhiam ko. A zut lo a ṭha ngai. Ka unu nih kan zam ko cang si tiah kan hong zam. Kan hon zam lei lam kan phak khan thli cu dai hoi ki awk le zoh chia ko Dallas ah zan hnih rian kan hong tlung law law. Mah lio ahcun Houston khuapi ah khin thlichia hrang cang lai an ti thaizing ah shopping mall vialte an hrenh dih. Walmart i ei phun rawlro paoh a thiang. Ti zong um lo, ice zong um lo. ICE lak duh ah khin kan ṭan si kan ngah kho lo kan kir. US cozah hi himnak kan petu si lo cu. Hi cozah kan um hmanh ah hi cozah cang te kan um hmanh kan hna ngam tuk si nu le pa hna si ko lo maw? Cu tikah Bawipa nih na thinphang hlah na sinah ka um ti tikah anih cu US cozah bantuk sawsawh si lo ṭuanvo la khotu taktak Pathian si. Bia a kan kamh sawhsawh lo anih cu a tuah taktak khotu Pathian a si. Cucaah cun cu Pathian nih cun na thinphang hlah, kaan ṭhawnter lai, kaan huhphenh lai zeiti, kaan khamh lai. Na thinphang hlah. Johan 16:33 ah kan ti rihmi cu nannih keimah he nan i pehtlaihnak thawng in Zei nan hmuhnak hnga te lungdaihnak nan hmuhnak hnga. Cucaah cun thinphannak na kan den tikah hin lungdaihnak taktak cu khoika dah a um ti ahcun khoika dah a um? Jesuh he pehtlaihnak a um. Jesuh he pehtlaihnak a um. A fiangmi cu Jesuh he pehtlaihnak lawnglawng hi lungdaihnak le hnangamnak hram a si. Keimah he aa pehmi paoh cu hnangamnak nan hmuh lai ti khi si. Cucaah cun kan control khawh lomi kan pawngkam a tlun tikah hin kha thilpi kha zoh lengmang i thinphang dardor pi um kha Bawipa na kan duh lo. Mah nak khan cun kha thil vialte lei le van control khotu pa Jesuh he pehtlaih i amah chungin ngam tein um i amah bochantu kha si deuh. Cucaah cun Jesuh chung i a rami hnangamnak Bawipa nih a kan pek duhmi a si. Cu hnangamnak zong cu pawngkam thil a him tiah kan ruah ruangah Jesuh nih a kan pekmi hnangamnak hi si loin Jesuh nih nan hna ngamnak hnga lungdaihnak nan hmuh khawh nakhnga Jesuh rami lungdaih hnangamnak cu pawngkam ah a cangmi thil cungah a dirmi si lo Jesuh chung tu ha a dirmi a si caah hin zeihmanh nih tei kho lo cu hnangamnak cu thihnak zong nih tei kho lo nunnak zong nih tei kho lo sifahnak zong nih tei kho lo rumnak zong nih tei kho lo a hna ngam zungzal ko zeicaah a ho chungah dah ka um ti kha fiang te hngalh caah khan cu pa teitu pa he tu cun hnangam te nan ṭun dir ṭi. Atu kan chimmi hna the black death timi vawleicung mi vialte an rak thih lio ah khan minthangmi pa theologian pa rak um i cucu Luther te an auh. Cu pa cu bia an rak hal mi hi an thih cuahmah caah hin kan bawm hna lai maw kan zamtak hna lai dah tiah bia an rak hal. Luther nih timi cu Khrihfa Jesuh Khrih na kan kawhchanmi cu mah nunnak him duh ah zaam si loin thihnak a tongmi cuahmah mi hna kha mah nunnak pek in va khamhtu kha Bawipa na kan fialmi si ee. Cu tikah zawtnak kha zei nan rel lai lo ti cu si lo fawh, daithlang pin um tu cu si lo fawh, ṭih a nung deuhmi thil tu kha hngalh e. Hihi nak hin Bawipa chungah himnak a um ee. Hi zawtnak in hin cun kan pum lawng a thah khawh e zeitin kan thlarau that khomi si lo si ko lo mei. Bawipa nih zeiti na pum a that khomi law cu va ṭih hlah zeicah na pum lawng pei thah khawh ko cu ṭih ding taktak cu zeitin na pum he na thlarau he a that khotu Bawipa Pathian tu kha ṭih deuh ti. Cucaah cun pawngkam ah kan control khawh lomi thil nih a kan kulh tikah hin Khrihfa mi hna hi i ralrin ding cu sinain lau tuk ding si lo. Lau tuk ding si lo. Cucaah Bible nih nan thinphang hlah u, nan sinah ka um a ti. Chimchia hru lo kan hei thih taktak zongah Bawipa hna tlak si ahcun kan thi ko lai cu. Kan Khrihfabu kan pale an kan thih dan te ka van lak na duhnak kha ma kha si cu. Thinkhen sa an thih zong a zei thi. Motor ṭaih in thi zong ah thi. Tar thi in thi zong ah thi. Si ko lo maw? Kum no tein i hngelhnak ah thih sual zong ah zeitin thi. Ṭhatdan sufa cung i hngelh lio i thawh ti lo zong ah zei thi ṭhia thi lawng te si ko. A thih ning tu khi va dang ko a min ah khat zei si thih te khi si ko. Kan pum a that khotu hnga ding hi cu hunan zawtnak nakin kan pawng ah a tam deuh. Kan motorka hmanh cu hunan zawtnak na rang deuh kho men cu si ko lo maw? Highway cung bur kan va chuak lai phong cu bye bye. Hunan zawtnak zong hau lo. Ṭih ding ahcun zeitin? Ṭih ding a tam tuk. Ṭih ding a tam tuk. Ko lo maw? Cu tikah coronavirus kha zei ka rel lo si loin Khrihfa mi hna kan pawngkam ah thi a cangmi nih hin thinphannak nih kan nun a ukmi hi Satan hriam a si sual nak hnga lo ralring kan hau. Cucaah cun nulepa hna Bible ning tein nun hi a ṭha ngaingai. Bia kan kamhmi cu ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang ee, ti Jesuh nih. Vawlei ka tei cang. Cucaah cun dotkhatnak a langhter ka duhmi cu harnak nih kan kulh tikah thinphan le thlalau lau tuk si loin harnak vialte cungah nawlngeitu Jesuh zoh in amah tu kha focus i amah chung in hnangam te um thiam tu kha zumtu mi hna nih kan cawn deuh dingmi nunzia a si. I ralrin tu cu Kawl pawl nih a tet ngian song an ti i thihnak hmanh hi khuatuak tannak nih a khamh khawh an ti cu Kawl nih cun. A ruang cu inn dot 40 in ka zuan ka thi lai ti hngalh ko i zuan cu malh si an ti. Zuan lo tein num cu na nung ko lai an ti cu ka ka tet ngian song an ti. Cun ralrin ding si. Sihmanhsehlaw kan ralrinnak nih kha kan luatter lai maw luatter lai lo kan hngal lo. Zeihmanh va cang ai kon kan nih kan ngamnak le kan thinphannak cu khoika chung um ding si? Bawipa he pehtlaihnak chung tu ah um ding si ko. Bawipa he pehtlaihnak a rami lungdaih hnangamnak he tu hi virus zong he kan ton ne hi kan nunnak hmailei kong fiang lomi zong kan ton ding tu he Bawipa cawnpiaknak si ti kha chim ka duh. Pahnihnak, uk khawh lomi thil chungin Bawipa daihnak kan herh tikah kan pawngkam ah hin uk khawh ti lomi thil ṭihnung a tlung. Atu zong a tlun cuahmah lio si. Ṭih le a nung tuk ti kan hngalh. Kanmah tuah khawhmi le a si lo. Ral a ra ti kan hngalh. A kan thah khawh ti zong kan hngalh. Kan tei kho lo ti zong kan hngalh chih. Cu tikah minung nunnak zeidah ra tawn? Thinphannak nih zulh colh tawn. Zeicaah? Ral a ra ti kan hngalh, a ka thah khawh ti kan hngalh, ka tei lo ti kan hngalh. Cu tikah zei lawng dah ra? Thinphannak lawng ra. Si awk si ko cu. Cu tikah si kun ah thinphang derdor cun kan to ko lai. Kan pawngkam ah cang cuahmah mi kong Cunglai kan chimmi kan van peh tot si ahcun ruah le le zoh lo makha kong rumro tuaktan lo kha kan herh ngaingai. Kan herh ngaingai. Cun kan ral nih hin kan tei khawh lo kan hngalh le ral in thinphang lakin Satan nih hin ral hi an tei khawh lo ngal hna seh law an thinphang hna seh ti hin a hman ve tawn cu. Kan thinphan khawhnak hnga ding caah khan a cang cuahmah mi thil ṭihnung lawng kha kan thinlung nih ruat seh, ruat lakpak in khin Satan kan tuah tawn. Thil dang ruat kho ti lo mah kong rumro kha ruat lak in kan tuah tawn. Kan lungthin kha kan pawng ah a cangmi thil ṭihnung kan uk khawh lomi kha Satan nih a ukter tawn i thinphannak leipi khan dup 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 tiah a kan luhpi tawn. Mah tikah Pathian bia kan zuan hnawh hau. Pathian bia nih zei kan ti? Hi vawlei amah Pathian tel loin hi vawlei nih pakhat hmanh a kan pek khawh lomi daihnak i lak u tiah Bawipa nih a kan ti. Cu daihnak cu zei si? Filipi 4:6-8 si. Zei thil kong hmanh ah van ka relpi tuah u. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u za kan nolh ṭhan lai. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u a za. Zei thil kong hmanh ah ti ahcun zei vialte dah tel? Zei dah tel? Dihlak tiah tel. Lei le van zei ko ah tel dih. Bible nih zeiti? Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Nan herhmi kha Pathian cu hal u law nan hal tikah zeiti? Lunglawm te tu in hal ko u. Pasarih tang te kha van zoh hmanh u law zeitu dah biapi ti? Nan lungthin le nan ruahnak cu Bawipa nih him tein a chiah lai. Pariatnak kha van zoh hmanh u. Nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk tlakmi thil in zeiti? Khahter u. A ṭhami le thangṭhat awk a tlakmi cu hodah si? Oh, Pa Pathian. Na pawngah a cangmi lungretheihnak tu khan na tlung kha khahter hlah. Thangṭhat awk a tlakmi Pathian tu na thinlung kha khahter deuh ti. So lo maw? Mah tikah minung cu thinphannak kan ton tik kan nunnak zei nih uk tawn. Pathian tu kan zamter diam i zeihmanh ah kan ṭhathnem hnga lomi lungretheihnak rumro kha kan ruat tawn i Kanmah nih kan hei ruah thawng khin ka kue si chuak hnga ding te hna khi va sel phun dang. Mati chuak ding sel member vialte rawl ul ta kan ruah hnga si ko lo ma. BBC member pawl nih coronavirus kong ro kan ruah nakin ka kue si chuak lai maw? Chuak lai lo, an ser tik tu ai chun te ko si. An ser mat hlan kan thih sual si lai Bawipa sin tu thla cam ko si so lo maw? Cu tikah zawtnak kha zei rel si lo in khapi nih khan kan thluak an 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 i Satan hriam ah kan i can sual lo dingmi kha biapi tuk cu. Zawtnak tu kha kan nun kan thluak uktu ah can i Pathian tu kha kan thluak ah um ti lo dingmi kha ṭihnung tuk. Cu tikah Bible nih kan fiang nan lungthin kha ṭha tein uk u. Hi kong rumro ruat hlah u. Nan lungthin cu a ṭhami le thangṭhat awk a tlakmi tu khan zeiti khahter deuh u law. Cucu zei hram dah si? Daihnak hram a si. Isaiah 24, 26 pathum le pari a timi cu Bawipa nangmah nih an i tinhmi kha fek tein aa tlaih i nangmah aan bochanmi cu a ti. Zeiti? A tlingmi daihnak kha na pek hna. Bawipa kha i bochan zungzal ko u, amah nih zeiti? Aan huhphenh zungzal ko hna lai. Bawipa nangmah nih an i tinhmi kha fek tein aa tlaihmi cu aa tlaih i nangmah kha an bochanmi cu hnangamnak na pek hna i hnangamnak hmanh si lo zeiti a tlingmi daihnak na pek hna. Cucaah cun kan daihnak hram hi phundang kan chim kan daihnak cu Bawipa a um ti fiang te na hngal le amah aa bochan amah bochannak he amah chungah za ah za thinlung nunnak a chia dihmi cu Bawipa nih a tlingmi hnangamnak a pek hna. Cucaah amah chung tu ah hin thinlung nunnak dihlak kha kan thinlung hi Bawipa nih uk dih ko seh law a tangmi vialte cu Bawipa nih ṭuanvo lak cu. Cucaah cun lungretheihnak kan ruah hlan ah zeidah ruah hmasa deuh ding? Pa Pathian tu kha ruah hmasa deuh ding kan si. A ṭhawnnak tu ruah hmasa deuh ding kan si. A ṭhatnak tu ruat hmasa deuh ding kan si. Cucaah cun daihnak caah pawngkam kan cuanh i Bawipa bochan loin kan um ahcun Bawipa sinin a rami daihnak taktak kan co lai lo. Ka bia ka nolh lai. Daihnak caah pawngkam cuanh in kan pawngkam ah a cangmi thil tu kha na cuanh na cuanh na cuanh i Bawipa tu kha na thinlung na ukter lo si si ahcun Pathian sin a rami daihnak tling cu zeitin kan co bal lai lo. Cucaah cun cu daihnak tling cotu cu Bawipa nih a kan duh deuhmi si. Cu kan co khawhnak hnga ding caah hin Bible nih biakam a kan tuahmi cu nan thluak kha Bawipa ukter u law cu Bawipa sin lawng hnangamnak a um tiah hngalmi aa tinhmi kha fek tein aa tlaih i a fuh pengmi cu Bawipa nih a tlingmi hnangamnak a pek hna. Johan 14:27 daihnak kan chiahtak hna. Keimah daihnak cu kan pek hna. Cu daihnak cu vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethei le vansang a um hlah u. Nan thin zong phang hlah u. Kan kaltak hna lai lo. Sihmanhsehlaw nan sinah ka ra ṭhan lai. Ka ti pei nan theih ko kha. Nan ka dawt ahcun ka pa sin i ka kal lai hi zeitin nan i lawm lai zeicahtiah amah cu keimah nakin a ngan deuh ee. Pathian Fapa Jesuh nunnak pek in kan caah vailam thih aa sianhtu nih a kan timi cu daihnak kan chiahtak hna. Vawlei daihnak a si lo. Vawlei nih hei pekmi hei zoh hei zoh i a si dawh a si ti i hnangamnak va hmuh fang hei tuak hei tuak ah inn le lo kan ngei ti hna va ngam fang hei tuak hei tuak i a rian ṭha te pei kan ngeih cu rawl lo cun kan um bal lai lo ti hnangam fang khi si loin a ti. Keimah nih kaan pekmi hna daihnak cu Pa sin a rami daihnak a si. Nan nunnak vialte zong ṭawan lak kho dih tu aan ser hna, aan khamh hna, nan thihnak zungzal nunnak zong aan tuahpiaktu hna Pa Pathian sin rami daihnak ka si. Hi daihnak hnangamnak hi keimah sin lawng hmuh khawh si a ti. Cucaah cun nan nih kaan pekmi hna daihnak hi Pa sin a rami daihnak si. Vawlei nih pek khawhmi daihnak si lo. Cucaah cun lungrethei vansang in au in um hlah u. Nan thin zong phang hlah u. I lawm ko u. Kaan kaltak hna dak dingmi Pathian hi a sin ka va kal dingmi pa Pathian hi aan dawtu hna Pathian a si. Hi pa hi keimah nak zong in a ngan deuh ee. Cucaah cun kan pawngkam ah kan control khawh lomi thil a um tikah hin kha kong ruah lengmang nak nakin Bawipa sinin rami daihnak tlam a tlingmi hnangamnak lunglawmhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah kan thluak le kan thinlung hi a cang cuahmahmi thil ukter loin a ṭhami le thangṭhat awk tlakmi Pathian in kan thinlung kan hin kan pawngkam ah cangmi thil sining a hong i thlen thluahmah tikah hin hmailei kong hi a fiang ti tawn lo. Hihi coronavirus ruang theng ah si lo. Tahchunhnak ah nihin nan dam ko i ruah lo pi ah na kal ṭha ti lo, a pahnih in rian ṭuan ti lo an in ti ahcun an von in ti bak in khan thaizing in khan na nunnak direction aa thleng cang. A fiang ti lo. Na rak kal tawnnak dingmi lam hi lei tein ka kal lai na timi kha yi sin kha khual lam kha aa thleng i kal zawtnak na ngeih hlan ah na khuakhan mi te na kal cuahmah mi kha e na kal pahnih in rian ṭuan ti lo an ti cu a zulhmi lam aa thleng ka lei na mer a mer ti cun lam thar pi na kal na hngal ti lo a hmai lei kong fiang ti lo zeidah cang lai zong na hngal ti lo cu bantuk cu si vawlei kan control khawh lomi virus a hong chuah tikah khoika in dah an kan chawnh lai zong kan thei lo khoika dah kan i lak lai zong kan thei lo zuri bang le mit kei nawn in hmuh awk ṭha lo Cu tikah cun kan pawngkam ah thil ṭihnung a hung chuah tikah hin kan khuaruahmi hi a direction aa thleng tawn. Direction aa thleng. Mah tikah a zulh tawn kel ti khan khua a ruat ti lo. Zeitipi khin dak a um i kam lamdang lei pi khi a hoih tikah hin a hmailei kong hi a fiang ti lo. Vawlei ah hin nunnak lamhar chungah a hung kai i a zawh bal lomi lam cungah khua zeidah ka phan lai ti fiang lo piin kan nunnak hi buk tiah a hung kal tikah cun kan hmailei kong hi fiang ti tawn lo. Kan hon dam lo tikah cun khoika lei dah ka zawh lai ti hi a fiang ti tawn lo. Mah caan ah cun Baibal nih ralrinnak kan cawnpiakmi cu Jesuh nih cun thaizing kong ah zeiti Sam ah kal hmasa usih law A ka dohtu nih hin chun na tlak in an ka hrem i annih hi an tam hringhran ko. Ka thin a phan tikah maw cungnung bik nangmah cu zeiti kaan bochan. Kan pawngkam hi kan hngalh ah hngalh lo ah kan ral he tam tuk i zeitik paoh ah kan thlarau he kan pum he that khotu ral he a tam tuk. Cu tikah cun khua hi lungfim tein ruah cun thinphan lo awk hi um lo cu ta. Lo ma? Thinphan lo um lo. Ka dawle hna Honda Honda chia nawn mi kan i cit hrim cun thinphan tuk ding si cu zeicah Honda cu meikangh hmang te nai hrawng ti kha i ralring maw nan Honda vialte vap dih ula ṭha men lai te ka ruah. Pakhat pakhat pa cu an nupa farual mong cuahmah ko lio a highway ah an Honda pi cu meikang ciammam engine khan rak kang ve an nupa farual an kangh ve hna. E ti awk ṭha hlah Honda kong kong an nen theihmi zong si lo. Atu Korea ka ka Korea motor KIA kha Kia ti ma si Kachin Independent RNB bantuk kha kangh hmang ti soi tu he tharpi zong cit cuahmah lio ah electric shock he ruah lo pi kang lengmang ti si. Honda cu ma zuar tak lai cu lo thar nan i cawk kho ti lai lo. Chim duhmi cu kan ral he tam tuk. Kan ral he tam tuk. Ral nih hin a kan ukulh, ral nih hin kan kulh. Sihmanhsehlaw kan thin a phan tikah ti Salm nih zeiti Bawipa hodah kan bochan ti nangmah tu kha kan bochan ko ka ral tam tuk i keimah tein tei cawk ding zong si lo cucaah cun na chung um tu hi hna ngam deuh ti na chung um tu hna ngam deuh. Cacun Bawipa bochan hi kan nunnak ah kan rak herh taktak mi si. E Mathai paruk 34 ah timi cu 34 khi ka van duh mi si ko. Cucaah thaizing nih lungretheihnak cu a za in a ngeih ve ko lai. Nikhat nih a chuahpimi harnak cung i a dang chawnh chih lengmang hi zeiti Hello, nihin ah lungretheih awk tor ko hman ko sihmanhsehlaw thaizing kong na lungre thei hlah mah tein thaizing lungretheihnak tampi ngei ve ko. Na hei phak rih lomi, na hei ton rih lomi kongah fak tukin lungretheihnak khin hi Jesuh nih zeiti herh lo ee herh lo ti. Cu nakin cun Pathian pennak tu te tu kha kawl hmasa kawl hmailei hi cu Bawipa nih dawk a tlamtlinter ko lai cu. Cacun thaizing kong a lungretheihnak cu a zan a um ve ko caah hin nihin ah lungretheihnak kha i khinh lengmang hlah. I khinh lengmang hlah a za ko ee. Nihin lawng si lo thaizing zong hi vawlei a si caah lungretheihnak a um ve ṭhiamṭhiam ko. Thaizing zong lungretheihnak um ve ṭhiamṭhiam ko. Nihin ah coronavirus chuak US phan kan thinphan lio pi hin thaizing na ah Iran nih nuclear an dur nolh chap kho ko cu. Kiptu hna ICC World Trade Center nak ah dur an pah ṭhan khawh ko cu. Ruahlo pia North Korea hna nih DFW airport i pum maka khawh ko cu. Tliknak hmanh hngal loin. Zahan angun na kan chim kan i chuak tuk mi cu. Atu he senior na kan chim bantuk khan South Korea kha zawtnak karh tuk he. Thlang Tawng Korea kha mu zapi thei ong chim ko ning lo. Tawng Korea kha zawtnak kha a karh tuk he. Tawng Korea Taluk siangngakchia pawl kha um nan hngal lo Taluk ram an kir ti cu. Khoika cun an kal hlei leh hnga anmah khua te kir lo ah an va kirnak khua cu zeitin Tawng Korea nak an zawtnak a chuahnak ram tu cu rak si cu. Kalnak zong an ngei hlei lo. Khoika kal zong him hlei lo. Cucaah cun thinphannak rumro ruahnak nakin zeiti thaizing anmah le an caan cio te lungretheihnak hi vawlei hi um zungzal ko caah hin kha kong hei ruah chung i thinphang hi a har lo ee. Mah nakin cun nihin ah hin Bawipa pennak tu kawl law na lungthin na ruahnak dihlak hi Bawipa tu pe ko. Bawipa tu hi thangṭhat awk tlakmi Bawipa tu hi na thluak na khuaruah na thinlung uktu ah ser ko law ti he Bible cawnpiaknak a si. Tikah atu atu kan van hmuhmi ah khan zultu hna kha Jesuh nih a thawh hna i hi ca in pei nunnak ca nan herhmi rawl le pum ca nan herhmi hnipuan kong nan lungre thei hlah kan ti hna cu. Zeicahtiah nunnak hi rawlnak na biapi deuh ngaingaimi a si. Pum hi hnipuan nak biapi deuh ngaingaimi a si. Langak khi zoh hmanh hna atu thlaici an tuh lo, rawl zong an ṭuan lo, rawl chiahnak buk zong an ngei lo, rawl khonnak ruk zong an nei lo. Asinain Pathian nih cawm ko hna. Nannih cu va nakin a let tampi in pei nan sun deuh cu. Nan lakah aho tal a lungretheihnak thawngin a nunnak suimilam pakhat tal zong a chap khomi nan um maw? Jesuh bia si. Cu bantuk thil hmete hmanh nan tuah khawh ṭung lo ahcun zeicahdah thil dang kong ahcun lungretheih in nan um? Nan tuah khawhmi um ṭung lo. Ko lo maw? Nan lungre theih ruang khin nan nunnak khi nikhat te hmanh khi thil mete hmanh khi nan hei sauh khawh ṭung lo. Yesikun ahcun lungre thei cun nan um. Langak khi rawl zong ṭuan bal lo, oṭhi zong ṭuan bal lo, rawl zong a khon lo, vak se su ko Bawipa nih chawm ko ee. Langak khi minung mitin kan zoh cun thaizing zei rawl dah ei lai timi khi Foi lo cu. Hnangam te na chok ko thaizing cu ek car te maw va hmuh zu ruak te dah hmuh cu kan thei lo nung peng ve ko ee. Nunnak hi hni le puan le pumnak hin sunglawi deuhmi nan si caah hin nan lungre thei hlah u. Bawipa tu bochan ko u law. Nan nam lawlaw ko ning lo maw? Mi tampi cu nan dawtmi caah phan piakmi na ngaih tikah mi tampi cu kanmah kong i ruat bak loin kan nupi le kong kan fale kong kan va le kong an ruat cu. Kei hna hi atu hi coronavirus lak bak ah April thla kan tlung ding ka si. Joanna nu nih duh bak lo ka duam si cu na tlun ko lai mi cu ati van ṭhat ah an cancel ka tlung ṭhan lo zahan bak khan ka chim. Keimah zong ka thapi chuak ngai. US zong cu phan ve an ti hoi ka thinphang ṭhiamṭhiam. Taluk lit cun dik zam ve lo lo hau lai. Thin a phang ko. Thin a phang. Kan dawtmi pawl hi harnak an tong sual lai. Tahchun na fate siang na na va thlah cu mu. Na ṭin ta. Mirang hna nih an rak nek sual lai maw? School bus sung a zo lo tu US ngakchia pawl school bus an kai i inn ah phan ti lomi ngakchia an tam tuk cu. News zoh hmanh u. Ni fatin te dakaw. Ni zan ti ni te zong kum kua nungak te lungfim te an inn hnu lei i an yard ah khan lente aa celh ko cuahmah mi a tlau i an kawl ram lakah ruak an hmuh ko. Ho nih thah zong an thei lo. Kum kua nu te an inn car hnu lei te zong khi kan inn car hnu lei te zong a him lo cu. Si ko lo mei? Mah tikah cun kan dawtmi kan fale pawl harnak an tong sual lai. Keimah hi thinphan ka hmang tuk lo nang ka thinphan bal bikmi pakhat ka philh khawh lomi cu voikhat cu Sangpeng lian pa kha Honda i rian a har tuk lio khan rian kan va kawl piak i nikhat a va ṭuanmi nih an phorh i an i hnihnak ni kha vanram iang nu he khan phortu an nei lo ciammam i kalnak an nei ti lo. Inn kha le an hlang cang. Mah tikah cun. Makha Hyundai ah khan rian an ngeih lo si ahcun zeitin an fawi lo 2009 lio ahcun nan theih ko ko mu. Mah cu sang peng lian pa nih a ka timi cu na motor nak te kan i mongh ko lai ti si. Ah na mong bal ma ti mong bal hlah. Ka tu le na Dallas khi ah Richardson nih Hyundai bak kha dok si cu Louisville Walmart tal siseh la cu ka do an hnu lei tan ka ken khai zulh hna hnga e ka zoh pah hna hnga ni ṭeih le ṭeih lo mu. Mong bal hlah ti ah ka do na mongh ko hnga ma. Ka thiam men ko lai nan lamh ning he ka zoh tawn he zei ngai zong um lo ti. Okay thua ve ko to ngat ka te ala ka thuat ve tak he cu. Mah ni ka lung retheih hi cu aw vawlei cung hin zanlei sang peng lian pa te an rong ṭin lai maw ṭin lai lo ti khua ka ruahnak ah hin chun ni ka tla. Hi caah ka nau le pahnih kha an fale tete inn ah an kal tak i motor mongh thiam lo bak 35 i hei kal le sik 35 va kal le 75 hon lak i hon nai va phak timi cu ka dawl hna ruah khawh si lo cu. Ka thinphan tuk ning thla ka cam vialte lakah fak bik lai dah ka ti mah lio kha maw. Thlacam hi kuan bantuk ha hma um selaw Pathian nih fak bik a khen lai mah ni kha. Zan lei cun hong ṭin ciammam e fu e fe van ram iang nu kha mitthi mah tia tia au e khan thi dengmang ti nan thi dengmang lai lo cu ka dua thi dengmang cian pe nan i thawh cu. Kan dawtmi hna caah hin phanmi kan nei tuk tawn cu ko lo mei kan phan tuk tawn. Cu tikah na fa kong caah na phang ko lai atu coronavirus kong zei kong paoh na phanmi tampi ko lai nain Bible na kan timi cu Salm 34 pasarih ah kan timi cu Bawipa a ṭihmi cu zeiti a vancungmi nih khan an zoh hna i ti zeiti ṭihnak chungin an luatter hna. Ṭihnak chungin luat khawh hi dawkaw thluachuah sunglawi bik rak si cu. Ṭih awk cu tam tuk cu si ko lo mei? Ṭih awk kha a dong ti lai lo. Kha ṭihnak chungin zeitin luat khawh tu kha Pathian thluachuah si cu. Cucu mi zei pawl dah an si tawn? Bawipa ṭihmi cu a vancungmi nih khan an zoh hna i ṭihnak chung khan zeitin an luatter hna. Khi cu zeidah si? Bawipa ṭihtu si. Ṭihnak chungin luatnak, thinphannak chungin luatnak kha zeidah si? Bawipa ṭihtu si e. Ti. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha zeiti nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a zeiti? A lung aa lawm e. Bawipa chungah ummi cu zei thil hmanh a pawngkam ah tlung ai kon a lung aa lawm e. Amah a ṭihmi cu a vancungmi pawl kha thlah piak ka cuan e. Rua. Cu tikah a timi cu a ka hupphengtu cu i ṭhang peng ko seh law ka tlukter sawh hlah seh. Ka van uar tukmi cu a ka huppengtu hi zeiti a ngu bal lo i aa hngelh bal lo ee. Nang cu na fa kongah na nupi kongah na va kongah himnak pek khawh nak hnga ding caah nangmah pei thu hluahmah in naa hngilh lengmang ko cu si ko lo maw? Naa hngilh kar vialte na fa zohkhenhtu ho? Pathian. Nan har chung vialte nan pa him tein ṭaisan a sa tertu ho? Pathian si. Si ko lo maw? Pathian si. Ṭaisan ah lungrethei in sa nan ah kar ah nan inn ah him tein nan nupi le na fa na ngam tein hngilhter re zingka ah hello nan dam maw te tontertu ho Pathian. Taisan kan kal kar ah hodah kan inn ah lungchung zi hmanh ṭau in kan lak khawh ṭung lo. Si ko lo ma? Cucaah cun kan Bawipa cu aa hngelh bal lomi Pathian si. Bawipa nih a ven ko lai i nangmah an huh nangmah huhphenh awkah na pawng in zeiti an um hnawh ko. Chun ah ni nih harnak an pe lai lo, zan ah thlapa zong nih harnak an pe lai lo. Bawipa nih ṭihnak chungin an huhphenh lai i zeiti him tein an chiah lai. Atu in zungzal tiang na chuah lei ah siseh, na luh lei ah siseh, zeitin an zohkhenh zungzal lai ee. Cucaah cun aa hngelh bal lomi Pathian a kan zohkhenhtu a si ti hi na dawtmi kong ah Pathian hi zum ngam. Nangmah nak an saihchiah a si deuhmi cu ho? Pa Pathian si. Pa Pathian si. Nangmah nih na nupi hi protect na tuah kho lo, na fa zong protect na na, na ka kue kho lo, na humhak kho lo. Na va zong na humhak kho lo, nangmah le nangmah hmanh naa humhak khawh ṭung lo. Cucaah cun na dawtmi kong ah na thin a phan tuk tikah Baibal nih zeiti? Bawipa sin tu ah chia ko law. Aa hngelh bal lo nih Pathian nih an zohkhenh piak ko ee. Salm 91 ah zeiti? Kan dihlak tein kan rel lai. Na kalnak kip i nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Motor mongh thiam lo bu tein motor kan mongh lio zong Honda kan huhphenh. Bawipa a ṭihmi cu kanmah hupphengtu a vanmi a kan thlahpiak. Vanmi a kan thlahpiak. Cucaah cun kan, kan dawtmi hna kalnak kip ah siseh, nangmah na kalnak kip ah siseh, hohmanh nih kan in zul kho lo, an zul khotu co dah si? Pa Pathian si. Himnak ca Bawipa nih vanmi an chiahpiak, kanmah nih zeihmanh kan in chiahpiak kho lo. Thinphannak in Bawipa bochan le zumh ngamtu he damnak a si deuh. Thinphan lengmang nakin doknak pakhat te ka van chim lai. Eh? Uh, um, van lonh ko cang u salama. Uh, Joshua chung kan hmuhmi cu zeidah ti kan ti si ahcun Zeitin nan um tawn lai ti te kha Joshua chung kan hmuhmi si. Kan nunnak ah hin zei thil kan ton zongah kan ral hi kanmah lawng in zeitik hmanh kan doh bal lo ti hngalh hau. Pathian hi kan hmai ah rak kal zungzal. Kan kephau kip hi a zoh i a hngal dih tu ho Pa Pathian si. Cucaah cun vawlei cungah thinlung ral, pumsa ral, thlarau ral kan doh tik pa hin Bawipa nih a kan chia sawsawh bal lo. Amah nih a kan doh piak zungzal. Joshua 23 pahra kan hmuhmi cu Israel miphun cu ral tampi nih an tuanbia chungah an kulh hna i ralkap zong an ngei lo, hriamnam zong an ngei lo, kutlawng in Bawipa bochan in nung dingah Pathian nih a fialmi hna miphun an si. An tuanbia hin an ral teinak hi zeitik hmanh ah ralhriam a si bal lo i Bawipa a si zungzal. An hmai in Bawipa kal, ral a teipiak ciami hna lam cungah khan an kal peng, an lam cu a har ko na nain an ral kha anmah tein tei hau bal lo, an hmailei ah Bawipa nih rak tei cia lengmang. Cu tikah ka zawn he timi cu Bawipa Pathian nih bia aan kam hna bangin amah cu aan dohpiaktu hna kha a si caah nan lak i mi pakhat nih thong khat kha a dawi khawh hna nak hi a si. Nanmah nih nan dawimi hna si lo, nan hmai ah Bawipa nih rak doh cang cia caah a si. Cucaah Bawipa nan Pathian cu dawt awkah i ralring ngaingai tuah u. Nan teinak hi hmailei in rak teipiak ciatu hi Pa Pathian si ca don hi Israel miphun i dot khat nu dot khat in ral nan tei thluahmah cu. BBC hna nihin ni tiang ral nan teinak nanmah nan si lo. Nihin nan rak phak hlan ah hin Bawipa na rak tei cia cang. Chungkhar hna nihin nan dirhmun hi nan ṭhawn ruang si lo. Bawipa nih nan hmai ah rak in teipiak cangmi hna tu si. Mah ca cun nan hmailei ral doh pengtu hi nanmah nan si lo, ral teinak nanmah nan si lo, Pathian tu si. Cucaah cun Pathian dawt awk tu ah hin zeitin ralring tein um ko u, nan ral teinak hi amah si. Deuteronomy pathum 22 a ti rihmi cu. Cun khi tikah Joshua kha nawl ka pek i hi siangpahrang pahnih hna cungah Bawipa nan Pathian nih a tuahmi vialte cu na mit nih a hmuh cang. Cu bantukin nan va phak laimi ram vialte cungah Bawipa nih a tuah lai. Nan phak laimi ram vialte cung zongah ho nih dah teinak an pek hna lai te? Pathian nih a tei cia dihmi lawng te khi a si ko lai ee. Nan ṭih hna lai lo. Zeitintiah Bawipa nan Pathian cu aan dohpiaktu hna Pathian a si. Nan ral a dohtu hi nanmah si loin Pa Pathian tu a si ee. Rom pariat 31 le 32 ah hi vialte hi kan lung chungah i chiah in zeitindah kan ti lai? Pathian cu kanmah lei ah ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? A fapa hrimhrim hmanh a suah ṭung lo, kan dihlak ca pe pek kha a fapa kha kan pek. Thil vialte zong hi a lakin a kan pe ko hnga lo maw? Zeihmanh a kan doh kho lai lo zumtu hi. Cu kan thi kho lai lo tinak si lo. Thihnak pin lei ah teitu Jesuh Khrih kan nei. Vawlei cung kan phanmi vialte chung zong ah himnak kan pe khotu Pathian a si. Kan ruahchannak hi Jesuh Khrih ahcun a tling thlit khet. Tucaah cun biafunnak ah chim ka duhmi cu na nunnak ah thlichia lakah ka um rua tiah naa ruah tikah a thlichia kha zoh hlah, pawngkam kha zoh hlah, amah Pathian lawng kha zoh ko. Amah bochannak le zumhtlak a sinak kha na zumh khawh i kha Bawipa zumhtlak sinak chungah hnangam tein na um khawh nakhnga ca tu ah thlacam deuh. Thinphang i to sawsawhnak nakin Bawipa biakam ah fek tein hnangam tein na to khawh nakhnga tu Bawipa sinah thlacam deuh. Hmailei kongah uk khawh lomi thil na nunnak i a can tikah Vawlei pek khawh lomi daihnak Bawipa nih kan pek te an ti kha zeitik hmanh ah philh hlah. Na thinlung le na ruahnak vialte tu kha Bawipa Thiang Thlarau nih hruai seh. Thinphan lo ding lam kha naa thim khawh nakhnga Bawipa sinah bawmh hal law thlacam. Na ruahnak vial tu tu kha Bawipa nih hruai seh. Pathumnak ah hmailei kong na phan tikah thaizing kong ah thinphan lo ding in Bawipa nih ro bia kan pek kha zeitik hmanh philh hlah. Bawipa nih nifatin an zohkhenh in na ke kar hlan vialte an kilveng pek kha philh hlah law kan sin ah a um zungzal i thaizing tiang zongah lam a kan hruai zungzal ko ti zong kha hngal peng law Bawipa nih na hmailei vialte zong hi amah kut chungah chiah kha zeitik hmanh ah philh hlah. Ka ka teinak a si. Na dawtmi hna caah na phan tuk tikah an pawngte na um khawh lo lio caan zongah an pawngte um khotu Pathian si kha philh hlah law nangmah nih him tein na chiah khawh hna lomi hna him tein chia khotu Pathian na ngeih kha philh hlah law Bawipa keimah nih him tein ka chiah khawh lomi hna him tein na ka chiahpiak caah kaa lawm tiah tu na umnak in na dawtmi na fale caah khan na nupi na va caah khan lunglawmhnak bia tu chim deuh. Khakha teinak a si. Panganak ah Pathian nih na ral aan dohpiak ti kha na philh caan ah zei thil kong hmanh ah Pathian na hmai ah kal zungzal kha philh hlah. Hngilh loin i hlau zungzal. Bawipa hi zeitik hmanh ah hngilh tak hlah. Na thlarau aa hngilh sual nak hnga lo ralring tein um. Amah chungah ṭhawng taktak in na um i na ral lak i amah umpinak kha nitin na teh nak hnga thlacam. Ral chung an um cuahmah lio zongah Bawipa nih ka umpi ko timi Bawipa hnangamnak kha na teh khawh nakhnga tu kha thlacam. Cun tuchun ah chim ka duhmi cu na ral nan an in kulh tuk tik an in kulh tikah hin thinphang thlalau in um lengmang nak nakin Bawipa na pawng ah um kha philh lo le amah bochan tu he teinak a si. Bawipa nih thinphang derdor in um e Satan thapek kha Bawipa nih ṭha bik thlua kan chuah piak ko seh. Ka lawm tuk.